tékniku husi Ajénsia Katólika Kenya. Sira halo ha'u hanesan kontributu ita-boot sira katak ohin hanesan loron katolu ba realizasaun jogu CPLP iha Timor-Leste. Tanba ne'e, ohin loron sei hala'o jogu husi modalidade taekwondo ninian. La kleur tan ha'u sei sai kona-ba tradusaun direta husi jináziu Dili kona-ba modalidade husi taekwondo. Tanba ne'e, iha estúdiu mini Sentru Konvensaun Dili, ami konvida ona treinadór husi modalidade taekwondo ninian, señór Francisco Lobo, sei atu halo observasaun ka komentáriu sobre jogu taekwondo ne'ebé ke sei hala'o oras. Cabo Verde. São haat ne'e, sira-nia performa kona-ba jogu iha modalidade taekwondo oinsá? Ya, kada, iha tinan be 18, se la sala ne'e, ita Timor partisipa mós jogu hanesan CPLP iha São Tomé. Ne'e mós ita ba atleta rua, feto ida, feto na'in-rua, atleta feto na'in-rua tempu ne'ebá, ita konsege rekolla medalla osan mutin ida ho osan metan ida. Ne'ebé kona-ba jogu ne'e ita haree forsa atleta sira-ne'e husi nasaun sira-ne'e ladún. Konta dehan hanesan di'ak tiha ona mak iha kayak Portugal ho Brazil, mak Brazil la partisipa, nasaun sira be kolonizasaun CPLP sira seluk hanesan Cabo Verde, ita la iha informasaun. Maibé ita Timor nian, atleta ita-nian, ita bem preparadu para bele konkista medalla iha jogu CPLP ida-ne'e. Sin, ita katak Timor-Leste iha ona esperiénsia ne'ebé ke iha modalidade taekwondo, partisipa iha jogu modalidade taekwondo nian iha jogu CPLP ne'e rasik. Iha ona esperiénsia, ita esperiénsia liuliu jogu ne'e ka kategoria junior kala, idade 16 anos ba kraik. Ne'ebé antes ne'e mós, ita-nia atleta sira-ne'e tuir partisipa eventu barak hanesan iha Kupang, iha Indonézia, iha ne'ebé open, open sira-ne'e, kuaze ita atleta sira-ne'e sempre partisipa, no mós iha eventu iha rai-laran, apenas klube sira halo ne'ebé ita iha atleta ne'ebé iha kualidade ke di'ak ne'e. I depois sira mós antes ne'e iha hela preparasaun. Tanba ita iha mós treinadór ida husi Koreia mak durante ne'e fó treinu, husi ne'e mai kedas 2021, to'o agora ne'e maka durante ne'e akompaña hela ita-nia atleta sira fó treinu sira ne'ebé nia preparasaun másimu. Mais ou menus, hanesan treinadór, durante tinan barak ita hala'o atividade treinu ba ita-nia atleta sira. Ita bele esplika uitoan kona-ba mais ou menus kritéria importante. Sai. Iha chips, iha ninia body sira-ne'e, iha mós ninia, iha gloves ne'e, iha leker ain ne'e mós iha chips. Entaun ninia dala barak ita ema awam ne'e, awam ne'e la haree ne'e, às vezes tebe kona tarutu, ema balu ema hanoin katak ne'e manán, às vezes ne'e sira kan poin ne'e otomátika sai iha be, iha monitor ne'e. Ne'ebé ita-nia sistema sensor, nia kona pas iha body ne'e, iha nia sensor chips fatin ne'e, entaun nia poin ne'e sai. Se lae la kona ne'e, às vezes nia kona bele tarutu, mas iha fali parte ne'ebé ke la'ós chip ne'e la pas ne'e, às vezes poin ne'e la sai ne'e, mas às vezes mosu konfuzaun, frequência balun ne'e, oi, poin ne'e tama, kona tarutu maka'as, nusá be poin la iha fali, mas sistema ne'e hanesan ne'e, entaun. Tanba iha kona iha parte alas ne'e. Sin, sin, alas, ya, sin, sin, ya. Ita bele dehan seidauk kona iha target. Mas seidauk kona, sin, la iha, ne'e poin labele mosu. Mais ou menus, pois, nia kritéria ne'e oinsá, tanba iha kompete entre fíziku ho fíziku. Sin, sin. Oinsá ita bele determina ka ita bele halo kontajen ba iha pontu entre atleta ne'ebé ke rua hasoru malu. Oke. Ninia pontus ne'e mak husi ita haree husi ninia tebe, modelu tebe, tebe mais fásil no mais difísil. Por ezemplu, hanesan TV ami bolu Dulio, Mountain Dulio ne'e TV badak ba iha kabun, kona ebody sira-ne'e, ne'e hetan poin 2. Kona ne'e TV badak, TV hanesan pas-pas kanotak, pas kanotak futsal kabun. TV husi oin loos ba, maka kona ulun ne'e pontus 3. Pontus 3. Hanesan TV fila kotuk, hanesan ema yang karik hanesan hamriik ne'e, maka ain, ita ain hamriik ne'e, mas ain kotuk ne'e mak fila, maka TV fila fali husi kotuk ne'e, ne'e hetan poin 4. Ne'e sira-nia kona mosu rua, sira, coach sira treina, referee sira hapara, haruka ba meza, aumenta tan poin 2. Se nia TV nakdulas, maka haksoit mai fali ulun mak, ne'e sira poin be, poin 4. Nia semakin be difikuldade be TV ne'e sa'e ne'e, nia poin aumenta. Nia poin boot liu mak poin 4. Hanesan TV kotuk ou sarkela, ema dehan duirigi ne'e. TV ne'e naran duirigi. Duirigi ne'e mas kona iha ulun ne'e ita hetan poin 4. Maibé haksoit, se la sala uluk, ida haksoit, bolu teo duirigi. Teo duirigi katak haksoit mergulha mak TV kotuk kona nia ulun ne'e, nia poin, se la sala poin 5 ida. Ne'e mak bazeia ba ninia be difikuldade TV ne'e. Depois mós, nia regulamentu ida maka hetan mós be hanesan penalti, ya. Ganjaran. Por ezemplu, nia TV nia sai husi arena, entaun ne'e ema bolu gamjang, ne'e fó nia, hanesan ita rua mak hasoru malu, ha'u maka sai husi arena liur, poin ne'e aumenta ida ba ita-boot. Hanesan mós ha'u monu. Entaun TV ha'u monu, entaun ita poin ne'e aumenta ba ita. Fahe, la fahe ne'e, langsung fó poin ba ita-nia adversáriu. Depois, latihan, normalmente ami iha be, uluk teknikamente halo jogu agora sira aplika alsa, maibé uluk jogu sira ne'e baibain ami hanesan organiza ne'e ne'e, bainhira ita monu, artinya ita iha teknikamente ne'e ita deside ona, nia monu dala hira mak nia lakon. Por ezemplu, nia sai de'it garis, sai de'it garis, ka ou be monu, árbitru fó hela de'it be hanesan gamjang, fó penalti hanesan kastigu, fó poin ba ninia adversáriu ne'e, mas to'o dala neen hanesan ne'e, signifika ita-nia adversáriu manán ona. Monu, às vezes buat be gamjang ne'e mós hanesan, às vezes ita bele pontus, bele boot, mas komu ita monu be, gamjang ita hetan penalti be, entaun ida be. Ita monu be, mak lakon tiha fali. Mak la be. Maski ita-nia ataka maka'as, mas às vezes ita mak lakon fali. Anda ta. Halo analiza, haree observa husi ita-nia fíziku ne'ebé ke ita hatudu liu, bainhira ita monu. Ita lakon. La bele ne'e pontu aumenta ba ita-nia adversáriu. Ita kona, hanesan, por ezemplu, ha'u TV, ha'u pontu, ha'u TV kona ita-boot, derrepente, hanesan, la selu, mas ha'u monu. Ha'u monu, entaun poin ida aumenta ba ita-boot. Ne'e sira iha sinál ba, ema fó ona tanda, hanesan garis mean ida. Ne'e to'o, mas to'o ida termina dala neen, ne'e. Entaun, otomatis poin ita lakon. Hanesan ne'e. Ya, husi tékniku ne'ebé ohin treinadór esplika ona, agora daudaun ita haree iha ekran, ita-nia atleta sira komesa tama ba iha jináziu munisipál Dili nian, atu kompete. Iha ne'ebá, iha nasaun haat mak sei kompete, maibé iha nasaun rua mak sei tama uluk, mais ou menus, husi treinadór nia haree ba ita Timor-Leste, ita iha bele ka lae atu kompete ho ita-nia adversáriu sira iha jogu ne'e rasik? Oke, sin, bele tanba foin daudauk antes ita hahú ne'e, katak serimónia abertura sira halo ikus, maibé antes sira joga uluk tan katak ita-nia atleta rua, ohin joga klase under 49 feto, no mós be 50, oh, 46 feto, no mós be mane 55. E tuir be informasaun ne'e foin tama katak ita-nia atleta rua ne'e manán tiha ona, ida 46 feto ne'e, ne'e manán tiha ona be nasaun husi Angola, se la sala. Ne'ebé nia agora tama ona ba finál. Tanba jogu ne'e iha nasaun haat de'it. Agora iha mós kelas under 55 kilograma, ita-nia atleta Timor-Leste ohin manán tiha husi atleta husi Mozambique. Ne'ebé sira rua hein ona finál. Agora husi feto be, husi under 46 ne'e hein de'it joga entre Portugal ho Mozambique, sé mak manán sei hasoru ita-nia atleta Timor-Leste under 46 ne'e, 46 ne'e. No mós husi fali. Agora daudaun treinadór ita haree atleta husi Angola mak sei atu hasoru atleta Portugal. Portugal. Husi parte roupa mean husi Angola no parte roupa azúl husi Portugal nian. Orsida sira sei kompete, ita sei haree sira. Ini 96.200. Iha fatór sira be vantajen ba atleta mós ida ninia altura ne'e. Tanba taekwondo ne'e uza ain, às vezes ida atleta ida aas ne'e, nia bele iha vantajen bele tama nia ain naruk, maibé ne'e fila fali ba mentalidade ou atleta ninia, balu bele badak, ninia ladún aas, mas ninia téknika di'ak, depende ba rona orientasaun treinadór, mungkin nia bele hetan vantajen ne'e, bele manán. Ita haree husi Angola nian ne'e mós atleta ne'ebé preparadu tebes, sin, tanba sin. Ita haree husi mentalidade de'it, iha ring leten, nia iha vontade tebes atu kompete. Husi ida-ne'e mós bele fó lisaun mai ita katak ita mós tenke halo preparasaun ne'ebé ke di'ak atu bele bainhira hasoru nia. Ita antes Timor mós, antes ne'e sira preparasaun kuaze fulan neen ida. Maibé sira ita haree, tanba ita seidauk haree sira-nia jogu. Nasaun rua ne'e, agora atu hasoru malu ne'e. Ne'ebé, ha'u-nia treinadór sira ita sei asiste di'ak liután, ba mak ita foin bele. Oh, sin, sin. Tanba jogu seidauk la'o. Ne'ebé agora daudaun ita sei asiste hela jogu ne'ebé ke la'o, ha'u fiar katak Timor-Leste mós sai hanesan ekipa uma-na'in, sei labele lakon de'it, maibé sin, sin. Hatudu mós espíritu nasionalizmu, bele di'ak iha eventu ida-ne'e, ha'u fiar katak. Ita rona katak ita-nia atleta rua hein ona iha finál. I espera katak ita bele iha finál mós ita bele, signifika medalla iha liman tiha ona. Medalla ita tama ona finál, quer dizer medalla osan mutin ne'e ita iha liman ona. Maibé oinsá ita bele hadau para hetan osan mean. Na'in-rua ita esperansa ba sira atleta rua iha be tama hein ona finál ne'e. Ita hotu akompaña i halo orasaun ba sira para sira mós bele hetan medalla osan mean. Tanba ita partisipa uluk ne'e ita seidauk konsege hetan medalla osan mean. Se ida-ne'e maka ita konsege, sá tan ita uma-na'in ne'e, rezultadu ke di'ak. Treinadór, ha'u-nia, este tanba joga iha ita-nia uma rasik, ita iha ita-nia adeptus ne'ebé ke apoiu másimu tebes, fiar katak ita-nia atleta sira sei hatudu jogu ne'ebé ke kualidade. Sin, sin, klaru, tanba ita fiar tanba atleta sira ne'ebé agora joga ne'e sira joga be tuir eventu sira-ne'e husi kedas idade ema bolu pré-kadet. Sira uluk ami organiza tiha ona eventu husi be kadet, pré-kadet, kada tinan 6, 7, 6, uluk eventu sira tuir ne'ebé sira-nia mentalidade ne'e ita la kestiona, sira prontu fight. Ne'e mak hanesan ohin ita haree, sira tuir eventu ke idade sei ki'ik hanesan ona. Idade sei ki'ik mai be sira-nia mentalidade ne'e di'ak ona. Depois vantajen di'ak ida tan ita sai uma-na'in joga iha ita-nia fatin kedas. I adeptus mós barak, ha'u fiar katak ida-ne'e mós be fatór sira ke bele motiva sira para bele hatudu rezultadu ne'ebé ke di'ak liu. Di'ak, hanesan ohin ita haree iha jináziu Dili rasik, ekipa de júri sira, ekipa tékniku sira preparadu ona atu hahú jogu ne'e rasik. Ha'u fiar katak iha jogu ne'e, ita-nia atleta sira bele haree no estuda ona no liuliu treinadór atu haree husi nasaun rua nia jogu bele sai ona hanesan sasukat ida mai ita oinsá atu bele hadi'a ita-nia prestasaun atu nune'e ita bele hatudu jogu ne'ebé di'ak, tuir treinadór nia haree ida-ne'e, bele ka lae? Bele. Ha'u sente nia bele tanba ita-nia atleta rua ne'e iha hein tiha ona finál, signifika nia haree de'it jogu nasaun rua ne'ebé mak agora hasoru malu ne'ebé atu hasoru sira finál ne'e, quer dizer, sira mós estuda ona, atleta rasik estuda, i treinadór mós estuda, ke oinsá para kuandu sá tátika saida mak sira sei aplika, bainhira sira entre rua ne'e ida, kuandu manán hasoru sira finál. Ne'e pasti sira iha ona be, sira iha ona hanesan tátika para hein prepara atu hasoru malu finál. Di'ak, ita haree ohin iha adeptus mós iha Sinas Dili. Masi tebes, sira fó apoiu, signifika katak ita-nia maluk timoroan sira fó suporta másimu tebes ba ita-nia atleta sira iha ne'ebá, maske agora daudaun husi atleta Portugal no Angola mak joga, maibé ita-nia suporta sira husi Timor-Leste bá fó apoiu. Ida-ne'e mós fó hanesan halo motiva ita-nia atleta sira bele hala'o jogu ho di'ak liután. No hanesan mós ohin ita ko'alia ona katak husi jogu entre nasaun rua ne'e sai mós hasukat ba ita oinsá atu koko ita-nia forsa iha momentu krusiál ne'ebé ita atu hala'o jogu. Sin, sin, fatores ida di luar arena, ne'e sempre ida maka fatin, ida maka adeptus, fatin se parte ida ke às vezes bele sai hanesan be fatór ida ke bele motiva liután atleta sira bainhira joga. Tanba às vezes ita akompaña jogus barak, ema bolu, tantu modalidade seluk mós, kuandu joga ema bolu, home away ne'e, às vezes kuandu joga iha kanan, tanba ninia adeptus barak ne'e, ninia espíritu ne'e maka'as ita. Ne'ebé Timor, ita-nia vantajen di'ak ne'e mak ita joga iha ita-nia rain kedas, ita-nia adeptus mós barak. I sente se atleta sira sei performance di'ak liután iha jogu. Ita hanesan durante ne'e ita mós kaer atleta, husi atleta sira-nia performe no fíziku ita haree iha taekwondo ne'e ita bele, ita só utiliza fíziku de'it ka ou ita mós, bainhira de'it ita la iha fíziku ita bele utiliza ita-nia kakutak oinsá atu bele halo mudansa de jogu, atu nune'e ita bele hetan pontu ne'ebé ke bele sai kampiaun iha eventu ne'e rasik. Nu'udar atleta ne'e iha fatores tolu maka, ida maka dixiplina, ita-nia fíziku, téknika, mentalidade. Entaun jogu sira-ne'e hotu tuir ninia klase. Por ezemplu, ha'u todan 46, ha'u labele bá joga fali, bá hasoru fali ho joga sira 49. Ninia klase ne'e iha tiha ona. 46 ne'e, 46, under 46 signifika husi 46 ne'e mai tun fali mai 45 vírgula, mai 45, 40, ne'e mak sira tama iha klase ida. Ne'e mós kuandu 49 ne'e, entaun 46,1 ba leten ne'e, nia joga nia klase ne'e 49. Pokoknya tuir ninia klase. Ne'ebé kada atleta tuir nia klase, depois iha balu, fatores balu be ke halo kuras tiha ona sira forsa ne'e maka atleta balu, hanesan, por ezemplu, nia todan ne'e 55 ida, mas nia hakarak mai joga iha 50, mai 49. Por ezemplu, ne'e hanesan ezemplu. Ne'e entaun nia tenke hatun kedas kilo 6. Kilo 6 ne'e entaun nia presiza dieta maka'as, nia tenke hatun, às vezes tenke la han, bainhira joga. Entaun ida-ne'e mós bele fatores ne'ebé ke halo be fíziku ne'e fraku. Tanba ita hatun barak, hatun todan barak. Entaun treinadór mak tenke hatene se ó 49, ó 55, di'ak liu ó hatun de'it kilo 2 ka 3, atu mai joga de'it iha 51, ó mai joga de'it iha, di'ak liu mantein, tanba labele tun. Maibé iha treinadór balu mós, sira haree ba oportunidade ne'e. Por ezemplu, iha under klase ida-ne'e, atleta ne'e hanesan ninia sira skill ne'e rata-rata ita bele oportunidade hetan medalla, bele manán, entaun nia obriga atleta ne'e bele tun fali mai tenke joga iha klase ida-ne'e. Ne'e fatór ita haree ba oportunidade para bele hetan medalla ne'e. Entaun estratéjia ne'e mós tenke iha. Ezemplu, hanesan ha'u iha atleta ida, mas atu joga iha klase namba 49, maibé ha'u hatene katak iha atleta ida be iha 49 ne'e maka'as liu ne'e iha. Ha'u-nia atleta labele, se tama labele kompete nia. Maibé ha'u haree fali klase seluk ne'e nia 45 nia bele kompete, nia bele iha oportunidade hetan medalla, entaun di'ak ha'u obriga se ó hakarak ó hatun kilo para ó joga fali iha klase ida-ne'e, klase hanesan tun ne'e para ó bele oportunidade be hetan medalla ne'e iha. Ne'e hanesan ita fila ba estratéjia hotu ona. Ó treinadór ne'e. Signifika katak ita só fíziku de'it la to'o, ita tenke presiza kompleta fatór tolu ne'ebé. Fatór tolu, fízika, tékniku, ne'ebé iha. Fízika, tékniku, mentalidade, buat sira balu fíziku di'ak, mas mentalidade la di'ak, mungkin nia ta'uk uitoan, entaun nia rasik. Balu fíziku la iha, mas nia kakutak nia joga. Nia joga uitoan, oinsá nia bele dada iis, dada tempu para ladún fight, nia sukat nia. Ne'e, Ne'e nia bele manán. Entaun, mas atu di'ak liu ne'e tenke fatores tolu ne'e tenke kompleta. Fíziku, tékniku, ho mentalidade, ne'e tenke iha. Nu'udar atleta ne'e tenke iha tolu ne'e. Treinadór, ita hatene katak ita durante ita hanesan treinadór, ita mós asiste ona durante jogu CPLP sira la'o. Hanesan treinadór ita bele halo ita-nia predisaun ida husi nasaun haat ne'ebé ke agora daudaun joga. Mais ou menus, antes ne'e, nasaun ida ne'ebé mak iha forsa maka'as liu atu bele liuliu gaña vitória barak iha jogu CPLP liuliu iha modalidade taekwondo ninian. Ita haree katak Portugal barak tanba maibé ita seidauk haree hotu tanba nasaun ne'e mai de'it haat, depois sira joga hotu. Sira maibé ita, maibé, Timor, iha Timor-Leste ya, vantajen. Treinadór, se ita kontinua, agora daudaun ita haree iha jináziu Dili, i atleta sira komesa tama ona ba iha ring leten. Tanba ne'e, treinadór, ita sei akompaña direta lai jogu ne'ebé ke agora daudaun la'o. Oke, di'ak, di'ak. Di'ak, treinadór, hanesan ohin ita asiste daudaun jogu entre Portugal ho Angola rasik. Maibé agora daudaun iha Portugal mak konsege sai manán-na'in ba iha jogu ida ohin no fiar katak Portugal sei hasoru Timor-Leste. Mais ou menus husi Portugal nia jogu ohin treinadór haree oinsá? Oke, ita haree husi ohin jogu ohin ne'e, hanesan skill hanesan ne'e, hanesan. Maibé nia vantajen hanesan tanba Portugal nia be. Ha'u ohin ta'uk kuandu be Mozambique, Angola mak manán, tanba nia postura aas to'o, mas se Portugal mak tama, haree ba postura ita hanesan hela. I ha'u fiar ita bele, ita-nia kuandu hasoru malu iha finál, ita bele manán, Timor bele manán. Husi tátiku no tékniku ne'ebé ke Portugal iha, treinadór haree ida-ne'e la fó impaktu ba tim? Haree la impaktu tanba sira-nia tékniku ne'e hanesan, bola ne'e rata-rata hela hanesan ita. Sira-nia jogu, ohin jogu ne'e, sira uza ain oin mak ida, ain oin barak, i ohin dala ida mak nia ida soik putar envolve Rodri ne'e, Rodri ne'e maibé restu ne'e hanesan téknika dekat oin ne'e mak barak, maibé nia oin joga ne'e téknika karik modelu tebe karik oin tolu ida mak nia sai ona ba. Hanesan daudaun iha jináziu Dili agora daudaun, ita-nia ekipa Timor-Leste mós preparadu ona, ekipa feto preparadu ona atu joga daudaun, se la sala ida-ne'e hanesan jogu ba finál, jogu finál ona. Husi treinadór nia haree ida-ne'e oinsá ba Timor-Leste rasik? Ohin ha'u haree, ita haree foto ne'e, ha'u haree Timor ne'e ain aas uitoan, ne'ebé ha'u haree vantajen, ne'ebé labarik sira mós di'ak hotu, mas ohin tanba ita ohin live tarde, ita la haree Portugal nia joga, la haree Portugal nia joga, mas ha'u fiar ita bele konkista ona, oke, ita haree, mas ha'u fiar katak Timor sei manán. Hanesan daudaun ekran daudaun ita hateke, ita haree ekipa rua, Timor-Leste ho Portugal hahú tama ona ba iha ring leten. Tanba ne'e, treinadór, ita sei asiste hamutuk tiha lai, depois oinsá mak ita sei bele fila hikas fali. Di'ak, treinadór, ita haree ohin ne'e iha fallansu tékniku uitoan, ita haree katak sei paradu tiha minutu balu nia laran, mais ou menus ne'e tanba saida tuir kritéria taekwondo nian? Oke, ida-ne'e tanba ohin ne'e kan ita haree, ya, ita atleta husi Timor-Leste ne'e kan foti nia ain, bola cek di foti tama kona iha oin. Tama normalmente komu la kona iha nia head guard. La kona head guard ne'e, entaun be antes la sai, tama ne'e treinadór foti kartaun, hodi protesta katak tama. Tama iha oin. Entaun sira haree ona, cek, hatene fó poin ka lae. Mas karik ne'e fó, sente katak poin hetan responsabilidade ba ita-nia Timor-Leste. Agora daudaun ita asiste fila fali, treinadór, saida mak ita sei halo komenta liután kona-ba jogu ekipa rua ne'e? Di'ak, treinadór, ita haree husi jogu ne'e, ekipa Timor-Leste mak sai hanesan konkista vitória iha jogu ne'e rasik. Mais ou menus, treinadór nia akompaña durante ohin jogu la'o ne'e, saida mak ita identifika no hetan iha ne'ebá? Oke, jogu ohin ne'e ita haree primeira ronde, ita konsege sistema fó ba Timor-Leste manán, mas tanba ita ne'e sistema tiha ona, iha komputadór be nia hanesan foti ain tama barak, maske la sai pontus. Entaun to'o jogu remata ita sistema fó vantajen ba atleta Timor-Leste. Iha ronde ke segundu ne'e mós, ita daudaun, foin daudaun ita haree, ohin kona tiha ulun, maibé komu la kona iha head guard ne'ebé, kona head guard ne'ebé, entaun pontus ne'e la sai, entaun ohin ita haree treinadór husi Timor-Leste nian foti kartaun halo protesta, entaun sira sistema haree fali iha video replay ne'e katak kona duni, tanba iha kona iha ain kona iha oin ne'e, às vezes la kona iha chip, entaun pontus labele sai. Tanba ne'e protesta tenke haree di'ak, katak kona duni oin, ne'e mak ohin aumenta pontus tolu ba ita-nian, hodi konsege ita maka Timor-Leste hodi, atleta Timor-Leste ne'e hodi manán duni. Manán duni. Tuir treinadór nia haree, ita Timor-Leste nia jogu ne'e oinsá ba ohin loron liuliu iha finál hasoru Portugal? Ne'e jogu di'ak tanba jogu ne'e finál kala, entaun ita atleta hotu kuidadu nia estratéjia, ta'uk tanba hanesan vantajen, às vezes ita aksai árbitru ne'e ida kuandu monu sai garis ne'e kan fó pontus ba adversáriu, entaun atleta sira mak jogu, às vezes ita haree jogu ne'e oin ida de'it, nia ain iha oin de'it, oin uza tanba taekwondo joga nia labele uza tebe barak. Só oportunidade ne'ebé ke mungkin barullu kan sadau malu ne'e mungkin bele jogu sai barak, mas ida hanesan ne'e ita paling joga uza maka tebe modelu ida de'it. Ne'e mak ohin temi nune'e iha oin-oin de'it, uza ain oin de'it. Tama hodi foti oin, konsege hetan be três pontos ne'e. Tanba jogu finál kala ne'ebé ita hotu-hotu hanesan kuidadu hotu, ta'uk lakon pula ne'e. Ne'e Mono Cois bele, atleta balu bele ho satu poin, buat ida ema bolu ganju, fora de ne'e mós bele manán. Ne'ebé ita ta'uk ne'e, ne'ebé atleta, ne'ebé rezultadu ikus, katak ita haree Timor-Leste maka sai konkista, sai manán-na'in ba jogu ohin. Liuliu iha klase under 46 kilograma. Sin, treinadór, ita haree katak atleta, ita-nia atleta ne'e manán, maibé nia hatudu sentidu tanis tanba orgullu Timor-Leste bele sai primeiru lugár iha jogu ne'e rasik. Sin, ida-ne'e ba, ha'u sente ba istória ida, istória liuliu ba modalidade taekwondo. Tanba desde nia partisipasaun, ida uluk seidauk konsege hetan, liuliu jogu CPLP, seidauk hetan medalla ouro, foi primeira vez iha Timor-Leste, seidauk sai manán hetan, ne'e ke sentimentu ida ke normál, ita-nia atleta kuandu hetan jogus satan ne'e entre nasoens, ne'e, CPLP, nasaun, maske nasaun tolu la tuir, maibé ida-ne'e orgullu boot, ne'e, onra ne'e istória ida ba atleta refere, no mós ba federasaun be taekwondo Timor-Leste rasik. Ida-ne'e istória ida. Ida-ne'e ita hanoin hanesan foin iha modalidade ualu ne'ebé ke Timor-Leste partisipa, foin primeira vez modalidade taekwondo mak foin oferese ona medalla osan-mean ba Timor-Leste. Ida-ne'e hanesan orgullu mós, orgullu boot ida ba Timor-Leste, liuliu iha modalidade taekwondo ninian. Treinadór, hanesan ohin ita haree iha jogu ne'e rasik, liuliu iha finál ne'e, ita-nia atleta sira mós tenke kuidadu tebetebes, tanba bainhira de'it ita sai uitoan husi liña ne'ebé ke tau ona iha ring, ita, ne'e oportunidade pontu ida ba iha ita-nia adversáriu. Entaun ida-ne'e ita-nia atleta sira mós tenke kuidadu didi'ak atu nune'e bele joga iha arredores ne'ebé ke ita tenke tau ona. Sin, loos, tanba jogu ne'e, hanesan ohin ha'u esplika iha antes, inísiu, katak nia la haree de'it ba pontus, ita às vezes iha jogu klaran, ita pontus bele sa'e maka'as, maibé ita kontra regulamentu liuliu, ita monu ho be sai husi be liña be arena ne'e, ne'e sempre fó fali pontus ba iha ita-nia adversáriu. Entaun depende iha téknika, balu dehan labele sai to'o dala ualu, ezemplu. Ou sai dala 10, se sai dala 10 ona, ezemplu, se teknikamente mak dehan sai dala 10, lakon. Entaun, maski ita-nia pontus bele boot, maibé sai tiha dala 10, entaun manán fali ba ida be, vantajen ba ida ita-nia adversáriu. Manán. Entaun jogu sira-ne'e iha fatores barak ke ita presiza kuidadu. Ita haree ohin ita-nia atleta Timor-Leste, ita-nia alin-feto, nia hatudu jogu ida ne'ebé ke ita haree estraordináriu tebes, tanba ita hatene katak atleta husi Portugal, atleta ne'ebé ke preparadu tebes, atleta ne'ebé ke mai ho fasilidade modernu barak, sira fatin treinamentu ne'ebé ke di'ak, maibé ita konsege konkista, ka ita konsege manán sira. Ida-ne'e hatudu ona katak ita presiza liután atu dezenvolve ita-nia modalidade taekwondo iha Timor-Leste. Oke, sin, presiza duni, liuliu loos taekwondo, liuliu modalidade desportiva ne'ebé ke ema bolu individuál. Hanesan taekwondo, boxing, ne'e ita iha vantajen para konkista medalla, tanba sistema jogu ne'ebé ke saida. Ne'e duni ha'u sente parte kompeténsia bele tau investe maka'as ba iha modalidade refere. Maski ita hatene katak ami taekwondo mós duni iha sentru treinamentu ida iha Tibar ne'ebá, mas distánsia dook tebes, entaun susar, sei presiza. Entaun, husi rezultadu ne'e tenke prepara di'ak, tenke iha mehi ne'ebé ke ahli tan para bele liuliu iha jogu tuirmai, hanesan tinan ida agora, ita tuir SEA Games iha Tailándia. Espera katak ita medalla osan-mutin, osan-metan ita hetan beibeik ona liu SEA Games. Maibé osan-mean mak seidauk, espera katak tinan ne'e ita bele preparasaun ne'e ita bele hetan osan-mean. Oh, iya, sin. Be. Di'ak treinadór, ita haree agora daudaun ita husik tiha ekipa feto, tanba ita-nia atleta konsege konkista ona vitória iha jogu ne'e rasik. Agora daudaun iha ekipa mane nia kilograma se la sala, 55. 55. Agora daudaun atu kompete ona iha faze finál nian. Hanesan ohin ita haree husi parte Portugal nian hatudu jogu ne'ebé ke di'ak tebes, maske Angola esportivu tebes. Hatudu kontra-atake ne'ebé maka'as, maibé Portugal uza tékniku no tátiku nia konsege manán nia adversáriu Angola. Maibé agora daudaun nia hasoru fali Timor-Leste. Husi treinadór nia observasaun ba nia jogu ohin ne'e, ba Timor-Leste oinsá, ita-nia atleta sei bele aguenta ka, bele enfrenta ho nia ka lae iha jogu ne'e rasik? Oke, ohin ita haree jogu meius finais be Portugal ho Angola ne'e, ha'u haree katak ita bele. Ninia mós performa atleta Portugal mós ladún be hanesan saida, mellór di'ak liu ida. Ita mellór di'ak liu ida. Ne'ebé espera katak ida jogu ida finál ida ne'e, 55 kilograma mós ita bele konkista. Ha'u fiar ita-nia atleta preparasaun naruk, depois alturas mós sira kuaze hanesan hela be ita primeira ronda ne'e ita akompaña took. Di'ak treinadór, ita haree agora daudaun atleta na'in-rua tama ona ba iha ring laran, entaun ita akompaña direta atleta rua nia jogu, depois ida-ne'e ita fila fali. Jogu ohin ne'e kapás tebes, maibé Timor-Leste la konsege konkista vitória, maibé vitória monu ba iha Portugal. Tuir ita-nia observasaun haree ne'e, oinsá husi jogu entre ekipa rua ne'e rasik? Oke, ohin ha'u haree primeiru ne'e, tanba ohin semi, meius finál ita haree, la haree sira-nia jogu, Portugal ne'e, Timor-Leste nia jogu. Ne'ebé ha'u ohin ne'e hanesan konfia tiha Timor-Leste tanba alturas ne'e sira hanesan ita. Maibé jogu ohin kada Portugal mak konsege para, sira implementa nia tátika ke di'ak liu, vantajen primeiru kedas nia konsege hadau pontus iha primeira ronda ne'e, nia tama pontus barak, entaun nia konsege unggul, konsege unggul iha ronda primeiru, entaun nia manán primeira ronda, ita ba segundu ronda ne'e, hanesan ita-nia atleta Timor ne'e hanesan hakarak halo presaun para hetan pontus bele manán segundu ronda ne'e, mas nia hanesan over be bulan sai agresif ya, over agresif. Entaun Portugal ne'e mós, atleta Portugal nia na'ok vantajen tanba nia bele hatama pontus liuliu. Bainhira ita ataka nia foti nia ain kotuk liuliu nia na'in karuk ne'e, nia na'in karuk ne'e foti sai bola teri foti baku tama ulun dala hira ne'ebé nia konsege. Entaun ita tenke admite katak Portugal maka sai manán liu iha klase 55 kilograma nian ne'e. Sin, treinadór. Ohin ita haree katak ita ekipa Timor-Leste mós sofre dala hira kedas husi ekipa Portugal. Maske ita-nia ekipa rasik halo kontra-atake maka'as, maibé Portugal tenta atu halo kombate iha jogu ne'e rasik, to'o ikus rezultadu hatudu duni katak Portugal mak sai duni manán-na'in ba iha eventu ne'e rasik. Oke, sin, loos hanesan ita, iha segunda ronda ita-nia atleta Timor-Leste komesa hanesan hatudu jogu agresif, nia hakarak duni pontus, maibé Portugal mós nia atleta Portugal mós nia hanesan nia buka nia counter attack, nia tan, nia dudu, depois nia na'ok pontus, nia na'ok, nia duni, entaun nia dala kuaze dala tolu ida mak ne'e konsege nia liuliu nia ain karuk. Portugal ita-nia atleta mós parte ita la haree katak nia ain karuk husi atleta be Portugal ne'e kan lais, mas nia loloos tuir ne'e loloos hanesan bele muda, nia ataka bele muda fila fali husi ain karuk mak iha fali oin kan nia bele ataka para nia soke kan ain karuk labele tama. Maibé nia bá ho ain loos mak dudu bá be Portugal ne'e kontra ho ain karuk, nia ain karuk ne'e lais be nia foti. Mai ulun ne'e haree hanesan dala rua dala tolu ida. Loloos treinadór be ita-nia mós bele haree parte ida-ne'e, mas ya, às vezes ita saida maka ita aplika, fó iha la treinadór fó liur, maibé aplika implementasaun iha terrenu ne'e às vezes buat sira-ne'e bele lakon. Ne'e mak ita la haree. Treinadór, tanba ita haree iha jogu ne'e mais kompetitivu tebes, dala ruma meius hotu treinadór sira fó ona, maibé dala ruma tanba mentalidade nu'udar umanu, dala ruma atleta sira bele haluha saida mak treinadór fó ona no sira maioria dala ruma sira utiliza de'it saida mak skill ne'ebé ke sira iha. Tanba hanesan ohin ita haree direta katak ita-nia atleta Timor koko atu halo kombate ba atake ne'ebé mai husi Portugal, maibé la konsege tanba nia lakon rezisténsia husi parte ulun Portugal nian kona dala hira kedas iha parte ulun hodi nune'e aumenta pontus ba iha Portugal ninian. To'o ikus tenke sofre duni derrota ne'ebé ke ho pontu ne'ebé ke boot tebes. Oke, sin, loos tanba pontus kona ulun ne'e kan pontus boot, 3 pontus. Loloos katak ohin haree ita-nia atleta mós konsege buka para meius Timor-Leste ne'e buka meius atu buka mós ba nia adversáriu nia ulun, mas la konsege, la kona. Ne'e loos nia mós bele kan bainhira buka ulun la hetan, bele mós muda estratéjia, buka fali husi pontus husi kabun 2 pontus ne'e ba barak, maibé ita haree hotu-hotu hakarak buka hotu iha ulun, entaun ida-ne'e maka sai vantajen hela ba atleta husi Portugal nian. Maske ita tenta, ita nia konsege na'ok, né? Nia na'ok, nia kontra-atake, nia akhirnya nia konsege na'ok tanba ita-nia Timor-Leste nian hanesan agresivu, hanesan halo atake, mas haluha tiha atu blok ninia ulun, entaun tama Portugal nia Atleta bele na'ok, derrepente husi ain karuk ne'e foti kuaze ulan dala hira. Treinadór, hanesan ohin ita haree rasik, husi primeiru kedas, bainhira de'it atletas Portugal nian tenta atu atake ho mais ou menus luhi, maibé ita-nia atleta Timor ladún antisipa. Entaun, nia uza kedas oportunidade ne'ebé ke ita-nia atleta Timor la antisipa hodi bele aumenta nia pontus, tuir treinadór haree ohin ita asiste direta katak Portugal halo kompetitivu tebes hasoru ita-nia atleta rasik. Karik husi ida-ne'e mós mak bele fó vantajen la di'ak mai ita atu bele gaña vitória iha eventu ne'e rasik. Oke, loos, ohin ha'u-nia espetativa katak ita bele hetan tan medalla ouro ne'e, mas ita haree ba parese ya, iha treinu, prátika rua ne'e treinu hotu. Hotu-hotu tebe hanesan, modelu hanesan, fila ba treinadór ida-idak nia estratéjia, no mós atleta rasik oinsá atu implementa ninia téknika sira ne'ebé ke husi treinadór sira fó hela ba sira para atu bele aplika. Sé mak atu aplika di'ak iha arena ne'e, iha liuliu iha matras nia leten. I rezultadu ita hatete katak atleta Portugal nian ke nia maka mungkin parese aplika strike ne'e, ninia téknika ke di'ak, ke ne'e tanba ne'e mak atu manán. Tanba. Maibé ita nafatin apresia, orgullu ho atleta sira-ne'e, tanba konsege konkista to'o finál. Konkista to'o finál tanba antes ne'e, se tinan kotuk liu ne'e kan loos ita atleta ida antes uluk selesaun sira-ne'e, preparadu ba tinan kotuk. Maibé tanba oráriu ne'e muda, mai fali tinan ne'e, entaun atleta sira-ne'e loloos tinan kotuk 16 anos ne'e, mai fali agora sira 17 ona. Entaun labele, entaun federasaun, o treinadór halo fali ezersísiu para hodi tempu barak bele halo fali selesaun ba atleta foun ne'ebé ke tama, maibé preparasaun be iha, ita konsentrasaun ita haree, ita konsege ohin loron ne'e Timor husi taekwondo hetan medalla osan-mean ida no osan-mutin ida. Espera katak loron aban mós ita sei konkista nafatin medalla di'ak hodi, ya, para, ya, temporariamente medalla, rekollimentu medalla ne'e Timor mós la zero. Sente ida-ne'e mak ita hotu ninia kontente iha ne'e. Di'ak, treinadór, ita mais ou menus ita sente orgullu tanba ita-nia atleta sira konsege kompetitivu tebes. Ita hanoin katak tama to'o finál la'ós buat ida ne'ebé fasil. Ida-ne'e esforsu ita-nia atleta sira-nian mak to'o iha ne'e, tuir sira-nia kapasidade ne'ebé ke iha, tuir abilidade ne'ebé ke treinadór haraik kona-ba sira, maibé nu'udar timoroan ita tenke orgullu ba ita-nia atleta sira tanba sira konsege hatudu prestasaun ne'ebé ke di'ak, ha'u hanoin ba oin presiza duni ita hadi'a liután ita-nia kondisaun sira atu bele halo kompetisaun ida ne'ebé ke másimu liután tanba ita hatene nasaun sira iha Europa, nasaun ne'ebé ke avansadu hanesan Portugal, ita konsege hasoru nia iha finál, maibé ohin ita konsege hatudu pontus balu maibé tanba ema iha esperiénsia, entaun ita la konsege manán. Maibé ha'u hanoin ida-ne'e hanesan lisaun ida ba ita atu bele hadi'a di'ak liután ka dezenvolve ita-nia modalidade taekwondo di'ak liu iha Timor-Leste atu nune'e prepara ba jogu sira iha longu prazu ne'e. Oke, ha'u sente katak ita husi rezultadu ne'e ita bele haree katak iha nivel de nasaun ne'ebé ko'alia lian portugés, CPLP, ita hatudu ona katak ita mós kompete liuliu modalidade taekwondo. Tanba ohin feto finál rua ne'e Timor ho Portugal hotu, signifika 40 under, 40 klase B, 46 kilograma feto ne'e ita manán i mane fali 55 ne'e maka Timor lakon ne'ebé ita-nia dezenvolve taekwondo nia progresu ne'e di'ak iha ne'e. No entantu iha ne'e CPLP, ne'e primeira vez ita hetan ouro, maske nivel junior hela. Maibé ita primeira vez ita hetan medalla osan-mean. Kompara tinan hira liubá, ita medalla osan-metan de'it ho osan-mutin. Agora ita konsege hetan osan-mean. Ne'e buat ida ke pasu ida ke di'ak. Depois ba iha mós iha nivel ASEAN, liuliu be SEA Games, nasaun 11 ne'e mós ita mós kompetitivu, maske seidauk hetan ouro, maibé medalla osan-mutin, osan-metan ita hetan be. Entaun ita tenke prepara di'ak fali para bele hetan, bele liuliu SEA Games. Ha'u sempre ko'alia SEA Games, tanba nasaun 11. Ne'e eventu ne'ebé ke kada tinan rua, tinan rua ita partisipa. Espera katak mai fali mós ita bele hetan rezultadu di'ak liután. Di'ak, treinadór, ha'u hanoin ida husi jogu ne'e rasik bele sai ona sasukat ba ita, liuliu iha jogu sira hanesan SEA Games ne'ebé ke besik daudaun ona, hatudu ita tenke halo preparasaun ne'ebé ke másimu atu nune'e ita bele gaña vitória ruma iha jogu sira ne'e rasik, tanba ita kompara ita ho nasaun sira ASEAN, liuliu iha modalidade taekwondo, ita sei bele besik malu, oinsá atu bele kompete. Entaun, presiza halo investimentu. Liuliu governu presiza halo investimentu maka'as ba iha modalidade indivíduu sira-ne'e, atu nune'e sira bele hatudu prestasaun ne'ebé ke di'ak liután. Oke, assim de, loos duni. SEA Games ne'e modalidade barak, maibé ita hatudu katak ita-nia partisipasaun dala hira ne'e, ne'e kuaze modalidade individuál ne'e, liuliu boxing, mais taekwondo, sempre nunka fila liman mamuk. Ida-ne'e di'ak. Ne'ebé husi ne'e ita hatudu katak ita Timor ne'e talentu liuliu, ema nia modalidade buat ida baku malu, tebe malu, maibé ita iha, maibé presiza duni, liuliu ministériu relevante tenke tau duni atensaun, se bele preparasaun ba jogu sira-ne'e, tanba ita haree bazeia ba esperiénsia antes ne'e, às vezes fulan tolu antes atu arranka, mak ita foin iha konsentrasaun ba iha asrama buat sira-ne'e. Mas se bele, loloos ne'e ita iha tarde ona, se ita hatene katak eventu, por ezemplu, CPLP ne'e, ita fó ezemplu CPLP ne'e tinan ida, kada tinan rua-rua, ezemplu. Tinan rua-rua signifika katak tinan ida antes ne'e, ne'e ita preparasaun ona, para mai fali ne'e ita másimu ona. SEA Games mós hanesan, tinan rua, tinan rua. Ne'ebé tinan ida antes ne'e, ne'e ita preparasaun ona para iha be fulan neen nia laran ne'e ita konsentrasaun full ona. Ne'e para ita sei hetan rezultadu ne'ebé di'ak. Ne'ebé ha'u fiar ita nivel Asian Games ita seidauk bele ko'alia, mas SEA Games ho CPLP ne'ebé ke ladún nasaun ladún barak ne'e ita sei bele hatudu prestasaun ke di'ak. Liuliu modalidade individuál, hanesan taekwondo sira-ne'e bele. Di'ak, treinadór, husi jogu rua ne'ebé ke ohin ita asiste, fó ona provas mai ita katak Timor-Leste la di'ak liu, la aat liu, maibé hahú dezenvolve an ona ba iha modalidade taekwondo ninian. Mais ou menus, tuir treinadór nia haree, ita presiza liu atu mellora ida hanesan ne'ebé, atu nune'e bele alkansa ita-nia objetivu, atu bele hadi'a no prodús ita-nia atleta sira barak liután di'ak liu iha mundu taekwondo ninian. Se tuir ha'u-nia haree mak ne'e, durante ne'e ami, saida mak ami halo, kompetisaun iha rai-laran ne'ebé ami halo, kada klube, federasaun mós hetan suporta husi governu halo, terus ami sira klube sira ema bolu dojang, dojang sira-ne'e mós halo eventu rai-laran. Depois mós governu mós tenke fó para eventu sira natoon hanesan open sira iha nasaun liur ne'e, ita tenke partisipa be, para labarik sira be atleta sira-ne'e iha ninia be mentalidade di'ak, esperiénsia di'ak para liuliu para to'o be tempu ne'ebé eventu game sira be hanesan envolve nasaun barak ne'e, ita ninia atleta sira ita bele hatene sira-nia be kualidade para hein mai para konsentra para ita bele halo treinu hamutuk para hanesan mellora de'it ona, maibé sira-nia esperiénsia be kada tinan-tinan ne'e eventu sira-ne'e mak sira labele para. Kada tinan eventu ba para kadet, junior sira-ne'e tenke la'o de'it. Entaun governu tenke, tantu governu, tantu setores ne'ebé bele apoiu ne'e, eventu tenke halo de'it. Hanesan foin daudauk tinan fulan kotuk liubá, klube husi Loriku sira mós halo eventu, sira hetan, sira halo eventu ba labarik. Ne'e buat di'ak. Ne'e pelumenus kada tinan ne'e ita bele halo eventu dala rua, dala tolu rai-laran, depois sai ba liur mós dala rua, dala tolu ida ne'e, to'o eventu sira ne'e ita preparadu. Treinadór, husi parte ida mós, ha'u hanoin ita presiza halo preparasaun másimu no ita presiza halo jogu tryout ho ita-nia nasaun viziñu sira atu nune'e bele koko ita-nia atleta nia forsa. Tanba durante ne'e karik jogu tryout ne'e mínimu tebes mak sai mós hanesan fatór ida hodi bele fó vantajen, fó derrota ba Timor-Leste iha eventu importante sira-ne'e. Oke, tinan ida-ne'e ha'u haree lai só iha tinan kotuk ne'e mós eventu ida iha rai-liur, iha Kupang. Ne'e konsege ami husi ne'e treina atleta sira lori ba lubuk ida. Depois mai fali ne'e ita paradu tiha. Depois foin daudauk be fulan kotuk ne'e maka Klube Loriku ne'e halo fali eventu. Entaun ita hanesan be eventu ne'e hanesan atu besik be kada tinan, tinan ida dala ida oan, dala ida oan de'it ne'e maka problema ne'e. Ne'ebé às vezes labarik sira treinu tinan naruk, treinu to'o fulan haat, sira ezame fulan haat, mas eventu ne'e la iha. Eventu iha tinan kotuk liu de'it mak ami halo. Iha 2023, ha'u rasik mós organiza eventu ida Canossa ne'ebá. Mai tiha, mai depois mai 2024 ne'e ami rame-rame bá tiha be klube lubuk ida bá tiha Kupang. Fila fali mai ne'e paradu tiha. La iha tan klube sira mak atu organiza. Depois mai fali foin daudauk be fulan hira kotuk ne'e mak klube ida Loriku ne'e halo tan eventu. Ne'ebé ita sura katak tinan ida eventu rai-laran ne'e foin dala ida, ida oan, rua oan, depois ba liur dala ida. Entaun ita-nia esperansa katak eventu rai-laran ne'e ne'e la'o hela pelumenus fulan tolu tolu ka fulan haat haat, tinan ida bele dala tolu dala haat. Depois ba fali husi eventu sira rai-laran sira di'ak ne'e ita seleksi ba joga tuir eventu sira liur ne'e. Hanesan Open, Bali Open, NTT Open, pokoknya ya sira ne'ebé ke nivel di'ak ne'e sira partisipa para mentalidade ne'e kari hela hanesan joga ka sira hanesan joga hela de'it, joga hela de'it, entaun sira ne'e stamina nafatin. Sentidu ida-ne'e mak ita tenke halo. Ha'u hanoin, treinadór, iha parte ida mós, ita tenke halo kadernizasaun. Liuliu ba iha atleta sira ida, liuliu hanesan, kada tinan se la sala iha governu, liuliu Ministériu Juventude, Desportu, Arte no Kultura sempre fó apoiu ba iha kampeonatu nasionál ba iha modalidade hotu, liuliu taekwondo. Ita presiza halo jestaun ba finansiamentu ne'ebé husi governu nian atu nune'e bele halo kampeonatu nasionál ne'ebé ke iha nivel juvenil, junior no mós senior. Atu nune'e ita bele detekta ka ita bele buka atleta ne'ebé ke kualidade di'ak atu bele sai iha selesaun nasionál no mós ita bele halo treinamentu ida ne'ebé ke sériu ba sira atu antes tinan ida, tinan rua, eventu internasionál ne'ebé ke ita atu ba kompete. Karik husi ida-ne'e bele ka lae? Oke, waktu normal biasa baibain la'o ne'e mak kada atu be, por ezemplu, atu hanesan atu iha SEA Games, ita foin halo fali tinan ida ita foin halo eventu kampeonatu nasionál, mas dala barak ita halo de'it ba senior, kan? Senior para hodi bele identifika atleta sira para ba jogu sira rai-liur. I ha'u-nia intensaun katak ita tenke halo eventu sira husi nivel kira bolu hanesan kadet, kadet ne'e hanesan idade be, pré-kadet, pré-kadet ne'e idade be 13 ba kraik. Depois 14 mai to'o 16 ne'e bolu ona junior. 17 mai leten ne'e senior. Entaun eventu sira-ne'e ne'e, kada kategoria ne'e, kada tinan ne'e tenke hala'o hela de'it. Pré-kadet, kadet, junior, senior. Para ita bele hetan atleta sira ne'ebé ke di'ak. Nah, hanesan ita halo ba senior, senior, entaun labarik sira be ba kadet, pré-kadet, sira bainhira mak sira idade to'o sira foin joga. Entaun sira idade sira treinu ne'e sira ba eventu la'o hela de'it ba sira. Parese balu boot maka performa di'ak, mas balu ida di'ak ne'e, nia kontinua treinu, treinu, treinu nafatin, nia atu partisipa eventu hela de'it. Entaun to'o mai nia idade hanesan senior fali mós, nia mentalidade mai tiha ona husi be junior. Sira junior mós nia mentalidade mai tiha husi kadet ona nia sai mai. Presiza ida-ne'e mak ita tenke halo. Eventu ba kada kategoria ne'e, kada tinan-tinan tenke iha. Husi espetativa treinadór nian ne'ebé ke ohin iha, ita hanoin katak ita presiza duni halo eventu ida ne'ebé ke rutina ba iha ita-nia, liuliu iha juvenil sira. Sin. Ita hahú prepara ona sira-nia mentalidade fighting iha, sin, eventu ki'ikoan sira no mós iha sentru treinamentu. Atu nune'e bele husi ida-ne'e mós bele hasa'e sira-nia mentalidade oinsá atu fighting hasoru adversáriu sira liuliu iha eventu iha nasionál no mós internasionál. Sin, nafatin hanesan ohin dehan. Eventu sira-ne'e importante duni. Ya, kada kategoria ne'e tenke tantu rai-laran, ita, tantu rai-laran, mós tenke kalendáriu ne'e tenke klaru, kada tinan-tinan la'o hela de'it. Depois eventu sira husi be open sira liur ne'e mós presiza governu apoiu nafatin ba ita bá partisipa hela para mentalidade ne'e la'ós rai-laran, nia mentalidade joga rai-laran, nia baibain, nia bá fali iha adeptus, sira, iha be situasaun be ke ita-nia joga fali ema nia kandang mós baibain ona toman ona. Ida-ne'e presiza halo. Di'ak, treinadór, ita haree agora daudaun iha jináziu Dili, hahú ona atu fahe prémiu ba iha ita-nia atleta sira. Ha'u fila uitoan fila fali ba iha ohin, maske ita-nia preparasaun ne'ebé ke ladún másimu, maibé ita konsege hatudu katak ita mós bele. Hanoin ida-ne'e bele motiva ona ita oinsá atu bele hakat tan ba oin, liuliu iha liuliu modalidade taekwondo nian. Oke, loos, hanesan ne'e ita haree atividade ne'e iha kedas nia rai-laran, ita iha kedas nia nasaun, katak públiku atu bele asiste, haree katak treinu kualkér modalidade ne'ebé ke bele kompete, reprezenta nasaun, maka modalidade hirak ne'e, entaun ita orgullu, ita presiza, nafatin, presiza investimentu, parte kompetente, bele tau matan nafatin ba para ita bele mellora di'ak liután ita-nia be atleta sira-ne'e iha futuru mai. Maibé ita dalan bana-bana komesa iha ona, ita hanesan daudaun rezultadu hatudu daudaun. Di'ak, treinadór, ita haree daudaun, agora daudaun, ita-nia atleta sira no atleta sira husi nasaun amigu sira hahú forma ona atu simu medalla ka prémiu ne'ebé atribui husi komisaun. Ha'u hanoin ida-ne'e momentu di'ak ida ba ita no bele hatudu mós ba iha mundu internasionál katak ita bele realiza eventu ida ne'ebé ke internasionál no mós Timor-Leste rasik iha kualidade atleta ne'ebé kompete, la'ós de'it atleta husi nasaun liur mak kompetitivu, maibé Timor-Leste rasik mós hatudu nia dignidade hanesan nasaun soberania liuhusi ita-nia atleta, maske hamriik husi ninin, mesak kesi ita-nia bandeira. I ha'u hanoin ida-ne'e orgullu ida ba Timor-Leste, no mós orgullu ida ba povu Timor-Leste. Sin, klaru. Ita katak ita dezde ita-nia restaurasaun independénsia to'o agora ita partisipa, hanesan ohin ha'u ko'alia tiha ona, ne'e primeira vez, nivel CPLP, primeira vez ita hetan medalla ouro. Ne'ebé ne'e orgullu tebes, liuliu ba atleta sira ne'ebé maka reprezenta. I atu hatudu mós sasukat ida mós ba nasaun sira seluk, katak ita mós desportu, modalidade desportu liuliu modalidade taekwondo, ita dezenvolve maka'as tebes ya. Loos, di'ak treinadór, ita haree agora daudaun ita-nia Sekretáriu Estadu Arte no Kultura tara daudaun medalla ba ita, ba atleta husi ne'e Mozambique ho Angola. Mozambique no Angola. Ha'u hanoin ida-ne'e importante tebes ba ita no ita mós agradese ba ita-nia governu bele realiza eventu ida ne'ebé ke di'ak tebes. Maluk haree-na'in sira hotu, ami konvida nafatin ita-boot sira asiste nafatin live stream husi Ajénsia Tatoli ninian. Hanesan fó sai ona iha jináziu Dili, atleta husi Mozambique no Angola hahú simu medalla ba kuartu, ba terseiru lugar ninian. Atu nune'e agora daudaun atleta husi Portugal ninian hahú sai ona ba iha pódiu leten hodi bele simu medalla segundu lugar ninian. Ha'u hanoin ida-ne'e importante tebes ba ita-nia nasaun. Tira foto, tira foto. Três, cada um. Foto ne'e entrega ba sira. Tira foto. Tira foto. Mai ita akompaña. Ita harus siap, mai, mai. Oke, oke, fila, fila. Mai, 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 mai. cima do palco. Olá, eu me chamo Mabone, de Moçambique, e Domilde do céu para Fernando de Angola. Pode subir no palco para terceira classificação. Convidamos o secretário de Estado da Arte e Cultura para entregar as medalhas. A segunda classificação vai para Nélio dos Santos Martins, do Timor-Leste. Nélio dos Santos. Convidamos o embaixador de Angola para entregar a medalha. Por gentileza. Medalla husi oin. A primeira classificação vai para Hugo Sérgio Guarani, da Conceição Fernando de Portugal. Convidamos o embaixador de Portugal para entregar a medalha novamente, por gentileza. Convidamos para todo mundo se levantar, para a gente acompanhar o hino nacional de Portugal. Di'ak, maluk raan sira hotu, ne'e mak hanesan ohin ita asiste ona ita-nia atleta sira hahú simu hotu ona medalla husi sira ne'ebé ohin manán iha eventu ne'e. Treinadór, ohin ita-nia atleta sira liuliu Timor-Leste no nasaun amigu sira simu ona medalla, mais ou menus husi treinadór nia haree ba ida-ne'e oinsá? Nasaun haat maka atleta modalidade taekwondo iha nasaun haat ne'e partisipa, be jogu ne'e hotu lalais tebes, langsung jogu meius finais kedas, depois ba finál. Jogu signifika atleta ida jogu dala rua, jogu to'o finál jogu dala rua de'it. Rezultadu mós ohin ita haree, ita Timor-Leste konkista medalla. Ohin klase rua de'it, feto klase 46 kilograma, under 46, no mane 55. Rezultadu maka feto maka husi klase 46 kilograma, ita-nia atleta Timor-Leste mak konkista medalla osan-mean, no Portugal medalla osan-mutin, Angola ho Mozambique medalla osan-mean, ho osan-metan, perunggu. Sira tiga bersama. Nune'e mós iha mane nian 55 kilograma, atleta Portugal maka sai kampiaun, só hetan medalla osan, konkista medalla osan-mean, Timor-Leste osan-mutin, no Angola no Mozambique hetan medalla osan-metan. Ai katak ohin Timor, husi modalidade taekwondo, iha atleta haat, feto rua mane rua. Falta fali klase 49 kilograma, ho mane, feto, no mane 51 kilograma, ne'ebé mak sei joga iha loron aban. Espera katak sira mós sei hatudu rezultadu di'ak para na'in-rua ne'e mós bele hetan, karik ita hetan medalla osan-mean hotu, di'ak liután. Ita espera katak aban rezultadu bele di'ak. I ita orgullu no satisfasaun rezultadu ida ohin ne'e mak ita-nia atleta nia preparasaun, i sira konsege hatudu ne'e. Di'ak, treinadór, obrigadu barak ba ita-nia tempu, ita bele husik ona no responde ami-nia konvite atu mai iha fatin ne'e hodi fó komentáriu sobre jogu taekwondo ne'ebé hala'o iha jináziu Dili, liuliu iha ámbitu jogu desportiva CPLP nian. Oke, di'ak, ami mós agradese i obrigadu ba Tatoli ne'ebé maka bele konvida ha'u nu'udar treinadór mai halo komentáriu ba jogu taekwondo, jogu CPLP Games ne'e mós orgullu ida ba ha'u mós, obrigadu mós ba konvite. Di'ak, maluk haree-na'in sira hotu, ida-ne'e mak ikus husi live streaming ne'ebé ami hatudu, fó sai ona ba ita-boot sira kona-ba jogu desportiva CPLP liuliu iha modalidade taekwondo ninian. Husi estúdiu mini Sentru Konvensaun Dili, ha'u Hortensio Sanches, ho ekipa sira hotu la haluha hato'o obrigadu i adeus.